kawan-kawan di channel saya Awan Androko. Kali ini Awan akan mengupgrade sebuah laptop yang sebelumnya, di video sebelumnya itu ada upgrade SSD di Aspir 4752 ya kawan-kawan. Kawan-kawan juga bisa nonton di video sebelumnya atau di pojok kanan kiri atas ya. Nanti bisa ada di situ juga linknya. Kawan-kawan bisa lihat. Kalau sekarang Awan akan mengupgrade sebuah laptop Aspir ES14 dengan RAM yang sebelumnya itu bawaan 2 GB. Sekarang Awan ini menggunakan RAM Samsung kapasitas 8 GB. Bagaimana tips dan triknya agar optimal pemakaian memorinya ini di laptop Aspir ES14 nya, langsung gaspol ya. Ini dia untuk memorinya ya kawan-kawan, 8 GB dari Samsung. Ini DDR3L ya. Terus ini laptopnya bertipe Acer Aspir ES14. Langsung aja kita balik. Ini sebenarnya cukup mudah kawan-kawan, kita nggak usah banyak bongkar body, kita cuma bongkar skrup-skrup yang ada di sini kawan-kawan. Oh, ternyata skrup untuk ininya tidak pas. Awan carikan dulu bentar kawan-kawan. Nah, ini kawan-kawan ya, yang perlu diketahui di sini Aspir ES14-nya itu kondisi slotnya ini kan emang kosong ya. Yang slot 2 GB bawaannya itu onboard atau udah ditanam di sini secara permanen gitu ya dari Acernya. Jadi sekarang memori yang kita gunakan Samsung ini bisa langsung kita masukkan di slot ini tadi. Itu cukup mudah sih sebenarnya. Untuk pengupgradean ini simple, namun terkadang ya ada resikonya salah penaruhan atau pemilihan sebuah RAM-nya, karena RAM di sini DDR3L bukan DDR3 biasa gitu ya. Ini dia. Kebalik ya. Oke. Ya. Oke. Kita langsung tancapkan aja di slotnya. Dah. Mantap, cuma gitu aja sih kawan-kawan. Triknya cuma gitu aja. Intinya pintar-pintar kita nyari seri yang pas dan tepat gitu aja. Oke, kita jangan hidupkan dulu sih sebenarnya, kita coba cek ya udah terbaca apa belum. Mungkin kawan-kawan juga nanti bisa komen untuk pengupgradean apa lagi sih, ini kok upgrade cuma RAM-nya aja. Nanti bisa kawan-kawan tulis di kolom komentar untuk upgrade SSD kah atau apakah ya. Oke, gitu aja. Ini kita sembari nunggu proses masuk ke Windows-nya sambil ngelihat terbaca dengan sempurna apa tidak untuk memorinya ya kawan-kawan.
Ya, di sini udah terbaca nih ya. 10 GB ya. Coba kita dekatkan dulu. Kelihatan tidak kawan-kawan? Ya, untuk RAM-nya tuh udah kebaca 10 GB ya kan. Oke, udah terbaca dengan sempurna. Sebelumnya 2 GB itu bawaan laptop, yang 8 GB itu yang tadi ini kawan-kawan. Nggak kelihatan ya. Nah, yang ini ya tadi ya dari Samsung. Oke, mungkin nanti kawan-kawan bisa komen mau upgrade apa lagi nih dari laptop ini biar performanya lebih powerful lagi di masa 2020 ini, bahkan mau 2021 ini. Oke kawan-kawan, makasih sudah menonton video Awan. Jangan lupa like bila suka video ini, dislike aja juga nggak apa-apa. Kalau nggak suka video ini, jangan lupa subscribe, dukung Awan agar channel Awan ini semakin berkembang. Oke, salam dari Awan, berbagi itu indah.